Lub niag ntoo no los nag li os, tsis tau, khaub ncaws tsis qhuav li, coj khaub ncaws tuaj lam tib no na has. Has tsis mas phauj, ob peb hnub no ntuj ua los nag tag zog li, yeej tsis tau tes mus hauj lwm dab tsi li os. Has tsis yog kawg mas niam liab, ntuj los los nag es tsis tau kev ntseb khaub ncaws li os. Es niam liab, es koj tuaj no muaj hauj lwm dab tsi, koj lam tuaj saib kuv xwb los koj tuaj dab tsi os? Hab yog phauj, lub niag ntuj no los nag li, tsis tau kev mus dab tsi li, kuv lam tuaj cuv zog xwb mas. Ntawd los. Phauj, no kuv hnov tias koj niag poj iab mus yuav niag txiv tam sim no, yeej tsis muaj ib tug me nyuam no puas yog na? Has tsis yog kawg mas niam liab, twb mus yuav txiv ntev ntev no los cas yeej tsis muaj me nyuam li os. Phauj, cas koj tsis nrhiav tshuaj rau kom poj iab ho muaj me nyuam es, tab tsam ces poj iab niag txiv ho tsis xav hlub poj iab ne los? Yog niam liab, xyov kuv has tsis nrhiav kawg rau lawm thiab mas, tab sis mas cas tsis muaj li. Seb nej puas paub leej twg muaj, yog nej puas paub xwb las, paub ces thov nej pab muab rau xwb saib puas muaj xwb las. Phauj, kuv tsis paub tshuaj tsi thiab os. Es poj iab niag txiv ntawd tsis hlub poj iab xwb los yog tsis hlub poj iab niag me nyuam thiab na? Yog niam liab, twb tsis hlub poj iab niag me nyuam kiag li thiab mas, ob hnub ntawm ib no poj iab muab tso kawm ntawv no, niag txiv twb tsis kam nyiaj rau kawm ntawv no, tseem tuaj thov kuv, kuv tseem muab tau ib qho nyiaj coj mus rau tus npe kawm ntawv lawm xwb os, es tsis hlub tus me nyuam kiag li thiab os. Los phauj, es xav tias ntshe tsis hlub poj iab xwb ne, ho tsis hlub poj iab niag me nyuam thiab los? Tau lub tsev hais tias neeg me siab me no yeej muaj tiag yom. Has tsis mas niam liab, me me quav li ntawd, saib tseem me quav qi dub kawg nkaus li os. Phauj, koj niag uas me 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 no twb tsuas has thiab ces ntshe poj iab ces ntshe lawm no poj iab tag li os phauj. Has tsis mas, ces kuv tuaj ntes thiab kuv mus tsev los. Ua ntawd mas yog li ces mus tuaj. Kuv twb muaj txiv yam li luag tej, ua cas kuv txiv tsis hlub kuv li ne? Cas kuv niam hlub kuv xwb, ntshe kuv txiv tsis yog tus ywg kuv ho. Npaj ces tsis pom tus me tub ntxhais, tub ntxhais mus twg ne? Nws zaum nrad xwb xav. Me tub ntxhais. Dab tsi os niam? Me tub, ces zoo nkaus nws ntsoov es puas yog nws mob qhov twg os? Niam, kuv tsis mob qhov twg os, kuv puas yog kuv txiv yug? Me tub, nws pheej hais dab tsi koj na, nws ces tsis yog nws txiv yug mas. Niam, koj txhob dag kuv, ua cas kuv txiv tsis hlub kuv li os? Me tub, es koj txiv twb hlub koj heev ne, cas nws ua li ntawd koj na? Niam, kuv txiv tsis hlub kuv, kuv pom kuv tej phooj tej ywg mus kawm ntawv es noj thoom thiab khwv kaus, kuv tag kuv txiv, kuv txiv tsis kam yuav. Me tub, hais dab tsi li koj na, txawm tias koj txiv tsis kam yuav los kav liam mas, es tseem tshuav nws niam, nws niam mus ua dab zog yuav kaus rau nws kwv thiab yuav nab thoom nws es mus kawm ntawv los, es nws txhob xav dab tsi ntau na. Ua li ntawd niam. Ua li ntawd mas es txhob xav dab tsi ntau me tub, mus pem tsev os. Aw, yog kawg mas, koj tuaj los Kab? Aw, tuaj kawg Xim. Aw, es Kab, koj tuaj muaj hauj lwm dab tsi os? Aw, kuv tuaj tsis muaj dab tsi thiab Xim, tiam sis hnub no peb ua neeb ib pliag koj tuaj pab hauj lwm. Os, es hnub no nej ua neeb los? Ua li ntawd mas ces ib pliag kuv ze khaub ncaws tas kuv mam tuaj pab koj hauj lwm os. Aw, ua li os Xim, ib pliag koj ze khaub ncaws tas ces tuaj pab kuv hauj lwm os. Aw, ua li mas Kab, es Kab, koj puas paub es ob hnub no es Paj Iab nkawd ib niam tub ua dab tsi lawm xwb os? Paj Iab nkawd los, Paj Iab nkawd ib niam tub es pab yuav tau Paj Iab niag txiv no es tsis hlub nkawd ib niam tub li thiab es Paj Iab niaj hnub pab ua zog rau ub rau no xwb os. Os, Kab, muaj li thiab los? Ntuj, ua cas yuav pab hlub nkawd ib niam tub li os? Has tsis mas Xim, Paj Iab los Paj Iab tsis muaj ib tug me nyuam rau Paj Iab tus txiv no thiab, tsis tas li ntawd los Paj Iab tus me nyuam tsis yog Paj Iab tus txiv no yug thiab ces twb tsis hlub nkawd ib niam tub li os. Xim, tsis tas li ntawd los Paj Iab tus tub pais kawm ntawv twb tsis muaj hnab ntawv ev thiab tsis muaj kaus kwv los Paj Iab yuav tsis rau kwv li os. Ua, muaj li thiab os, es Paj Iab tus txiv tuaj hauj lwm thiab ne? Has tsis mas Xim, rau qhov tias twb tsis yog Kab tus txiv yug ces Kab tus txiv yeej tsis hlub ces yeej tsis kam yuav rau li os, yeej tsis laib kwv thiab yeej tsis laib nab thoom ev mus kawm ntawv li os. Has tsis los mas Kab, tsis yog luag yug ces luag yeej tsis hlub li os. Has tsis mas Xim, es kuv tuaj ntev thiab ces kuv pais os. Ua li mas ces koj pais ib pliag kuv mam rov qab tuaj. Li ntawd. Niam dab laug, hnub no koj nyob tsev paj ntaub xwb los? Nyob tsev xwb os, koj tuaj nyab. Tus tau no. Nyab, koj tuaj no koj lam tuaj xyuas kuv xwb los muaj hauj lwm dab tsi os? Niam dab laug, kuv tuaj no tsis muaj dab tsi thiab os, tab sis mas lub caij no yog caij ntuj nag lawm, kuv los tsis tshuav ib kis nyiaj yuav kos rau kuv tus me tub kwv mus kawm ntawv thiab tsis tau nab thoom rau nws ntim ntawv mus kawm ntawv li. Kuv tuaj no seb koj puas muaj paj ntaub rau kuv mus ua no. Os nyab, paj ntaub es kuv muaj kawg mas, kuv yeej tshuav no ntau tsawv tso, tab sis mas es koj niag txiv twb muaj nyiaj ne, cas koj niag txiv ho tsis muab nyiaj mus yuav na, es koj tseem ho tuaj hlav paj ntaub mus ua na? Dab laug, nws yeej yog kawg mas, kuv tus txiv yeej muaj nyiaj kawg, tab sis mas kuv tus me nyuam twb tsis yog nws yug, txawm tias nws muaj los nws yeej tsis kam li os. Es kuv thiaj li tuaj thov koj hais tias seb koj puas muaj paj ntaub ua, yog tias muaj no ces muab ib qho kuv coj mus ua no. Os, los nyab, es cas niag me tub Tsim ntawd ho yuav ua li ntawd na? Es no nws twb ntshaw neb niam tub es nws thiaj tuaj yuav neb, cas nws tseem tsis hlub koj tus me nyuam na? Yog xyov li thiab os niam dab laug, kuv tus me nyuam ntawd ntshe tsis yog nws tus, nws thiaj tsis xav hlub os. Es yog tias koj muaj paj ntaub no ces thov muab ib qho kuv coj mus ua. Ho yog nyab, koj los yuav tub Tsim, yog tub Tsim tsis hlub koj tus me nyuam ces yog koj thiaj yuav xwb os. Yog kuv ces kuv yeej tsis yuav li os. Yus twb ntshai tsam ntsis yus tej me nyuam txom nyem no tsis muaj tus cev rau noj rau hnav es thiaj li los yuav nws ua txiv los pob, es yog nws tseem tsis hlub thiab ces koj los yuav tub Tsim, koj tau txiv los me nyuam twb tsis tau txiv, koj yuav ua dab tsi na? Xyov li thiab niam dab laug, kuv los kuj tsis paub txog ntawm nws li thiab. Thaum ub nws tsis tau yuav kuv es nws niam los lav ntuj lav teb os, tam sim no yuav tau es nws twb tsis hlub niam tub li, xyov kuv yuav ua li cas li os. Hais nws thaum twg ces nws cem li cem kuv xwb os niam dab laug. Ho yog me nyab, yog hais tias cem li cem ntawd xwb yus los yuav nws twb tsis tau ib lo lus zoo li, ho yus tej me nyuam twb tsis tau txiv li ces kuj tsis yuav los pob. Li thiab niam dab laug, twb tsis tau khua nroj li thiab, kuv kuj tsis paub tias xyov yog yuav ua li cas li os. Ua li mas nyab, tsam no yuav tau ces ho yuav nrauj los nws ho tsis ua tej qho kom tsim nyog nrauj thiab ces lam ua siab ntev uv mus seb zoo li cas. Ua li ntawd mas niam dab laug, es yog hais tias koj muaj paj ntaub no ces muab rau kuv nqa coj mus ua, tsam kuv tus me nyuam kawm ntawv los es tsis muaj leej twg nrhiav mov rau noj. Ua li mas me nyab, paj ntaub es yeej tshuav me ntsis no thiab, yog neb niam tub txom nyem los nqa mus ua mas, nqa mus ua, ua tas no ces koj mam xa paj ntaub tuaj, koj mam li tuaj nqa nyiaj os. Ua li ntawd mas niam dab laug. Es yog li ntawd es kuv nqa coj mus ua tas es kuv mam nqa tuaj rau koj, es kuv mam ces kuv mus os. Ua li mas, yog li ces tas ho tuaj na. Ub, niag nyab Tsim ntawd los yuav Tsim ib zaug es Tsim twb tsis hlub es tsis tau Tsim ib lo lus zoo li. Tej me nyuam twb ntshaw txiv thiaj los yuav, ua cas niag Tsim tsis hlub li ntawd, yog kuv mas ntshe kuv twb tsis yuav os. Cas niag nyab Tsim ntawd yog xav li cas ho tseem pheej uv nyob. Tus tsis pom kuv niam ne, yuav mus dab tsi ne? Kuv niam mus nram niam ntxawm lawm pob. Niam, koj mus dab tsi na? Me tub Ntxawg, koj twb mus kawm ntawv los los? Yog mas, niam, koj mus dab tsi los? Me tub, twb yog nws niam mus nqa paj ntaub tom niam dab laug lawv los ua kom lawv nyiaj nws niam coj mus yuav ib lub nab thoom rau nws ev thiab ib lub kos rau nws kwv mus kawm ntawv xwb. Zoo os niam, kuv tso kuv pab phooj ywg peb mus kawm ntawv, pab phooj ywg mus yuav qab mus noj, kuv tsis muaj nyiaj yuav, kuv li txaj muag li os. Los me tub Ntxawg, kav liam mog, nws niam twb mus nqa paj ntaub los, yog tias thaum twg nws niam ua tag ces nws niam mam muab ib ob kis nyiaj rau nws coj mus yuav qhob noom noj kom nws txhob txaj muag mog. Wb mus hauv tsev pab. Kab, tau peb hnub no tsis khoom tuaj paj ntaub tus zos li, nej ua dab tsi xwb na? Yog ob peb hnub no ntuj los los nag twb tsis tau kev pais qhov twg li, nyob xav toj ntau tsev xwb os. Au, los kab, lub caij ntuj nag no ces ntuj los los nag tsis tau tes mus dab tsi li thiab os. Tsis nyob tsev ces rau rau siab paj ntaub yam koj xwb mas yog. Yog kawg mas. Es kab, koj paub tias Paj Iab mus yuav Paj Iab niag txiv tshiab no na, Paj Iab yeej tsis muaj ib tug me nyuam li no thiab. Yog, hais tsis paub kawg mas niam liab. Lub ib kuv nyuam qhuav nrog Xis tham tham txog ntawm Paj Iab lub neej mas. Au, los es koj puas paub tias yog tim Paj Iab los yog tim Paj Iab niag txiv na yawg? Yog, nws yog tim Paj Iab na, tsis tim Paj Iab niag txiv mas. Yog hais tias tsis tim nws niag txiv ces ntshe nws twb yuav niam yau los. Au, los yog tim niag txiv los tos li yom, tos nws lam yuav Paj Iab txog tav ntuj no yom, yog tias yog txhob tim nws mas ntshe no nws twb mus yuav niam yau tsis yuav Paj Iab os yom. Tsis mas niam liab, nws tsis nrhiav tshuaj rau rau no los nws tsis muaj li ne, koj saib thaum ntawd nws nrog yij pheej nyob nws twb muaj ne. Yog yom, tom ib tug niag tub hluas li ntawd cia tuaj khaws tej tug poj nrauj laus laus yam Paj Iab lawm na yom, tej zaum nws yeej paub tias nws tsis qoos no. Mas niam liab, ntshe nws yeej paub tias nws tsis qoos tiam sis mas nws yuav tau Paj Iab mus los nws twb tsis hlub Paj Iab niag tub li thiab mas. Ces niag siab phem ntawd thiaj tsis muaj me nyuam niam liab. Hais tsis mas kuv yeej hnov tej laus hais tias cov niag neeg tsis muaj me nyuam ces yog niag siab phem no tej zaum yeej muaj ntawd thiab. Yog mas niam liab. Koj tuaj los? Tuaj kawg Paj Iab. Hnub koj tuaj no muaj hauj lwm dab tsi os? Paj Iab, twb yog kuv xav tuaj qev nej lub vab txoov txhuv, twb yog txim tau txhuv ntau, tsis muaj vab txoov, muaj sua. Los laib kawg mas. Es Paj Iab, ob peb hnub no tsis pom koj niag thaub, koj niag thaub mus dab tsi na? Hnub, kuv niag txiv duav duav ob niam tub twb tsis xav los tsev li os, twb yog nws pw tim qhov nws chaw hauj lwm los. Kav liam mas, nyob nyob nyias no thiaj tsis muaj tus cem yus. Yog kawg mas Hnub, yog ntawd ces mus pem tsev kuv muab vab rau koj. Koj niam ua tau ceg paj ntaub twb siv zoo, koj yuav cia sia los muag xwb na. Niam tais, kuv twb tsis muaj ntxhais, yog muaj ntxhais ces cia hnav xwb os, tab sis tsis muaj ntxhais ces kuv ua xa mus tim ub xwb os. Ua ntawd los. Es no tias Paj Iab tuaj lam koj cov paj ntaub mus ua no puas muaj tiag na? Yog kawg mas niam tais, Paj Iab tsis tuaj lam kuv cov paj ntaub mus ua mas, es twb tuaj nqa mus ua tau ob peb hnub no es xyov ua tag los tsis tau, tsis pom xa tuaj na. Ua los, nyab, es no kuv hnov tias Paj Iab niag txiv thab niam hlub Paj Iab nkawd ob niam tub no kiag li no puas muaj tiag? Niam tais, muaj tiag mas, hnub es Paj Iab tuaj nqa kuv cov paj ntaub no mus ua es Paj Iab hais tias no Paj Iab niag txiv yeej tsis hlub Paj Iab nkawd ib niam tub kiag li, Paj Iab niag me nyuam mas Paj Iab niag txiv hlub ntxub ntxub yeej tsis hlub li, yeej tsis cev ib kis nyiaj rau li, lam mus kawm ntawv xwb los yeej tsis muaj khaub ncaws hnav, tsis muaj hnab thoom es mus kawm ntawv, tsis muaj kaus kwv li no. Paj Iab tseem quaj quaj tseem tuaj nqa kuv cov niag paj ntaub mus ua lawm na niam tais. Ua los nyab, yog ntawd tsis yog lam tau lam hnov ho yog muaj tiag yom. Paj Iab cas Paj Iab txoj niag hmoov phem ua luaj li os. Cas Paj Iab tus txiv tsis hlub Paj Iab kiag li os. Los niam tais, kuv xav tias ntshe nws tus txiv thiaj tsis hlub nws xwb no es thaum nws tsis tau los yuav nws niag txiv, nws nrog nws niam thiab nws txiv nyob, niam thiab nws txiv tsis hlub nws thiab los. Nyab, es thaum nws no mus yuav Ywj Pheej, Ywj Pheej tsis yuav nws es nws rov qab los nrog nws niam thiab nws txiv nyob es los yug tau ib tug me nyuam ab, nws niam thiab nws txiv tsis hlub nws kiag li os nyab. Los niam tais, yog li ces ntshe yog tim nws txoj hmoo los es nws yuav thawj tus txiv los thiaj tsis hlub nws ho, nws ho los no nrog nws niam lawv nyob los lawv ho tsis hlub nws thiab es ho los yuav no Muaj Tsim tam sim no los Muaj Tsim tsis hlub nws thiab ces ntshe yog tim nws txoj hmoo lawm os. Yog kawg mas nyab, ntshe yog tim nws txoj hmoo os.